Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ куракансем. Эфирта «Литература тӗпелӗ» передачин черетлӗ кӑларӑмӗ. Паянхи литературӑри ӳсӗмсем тата писатель пурнӑҫӗ ҫинчен калаҫма эпир паян студие чӑваш халӑх писательне Сергей Лукьянович Павлова чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп сире, Сергей Лукьянович. Ырӑ кун, ырӑ каҫ. Ырӑ кун тӗлне ырӑ каҫ тӗлне пултӑр. Паянхи куракан, вулакан сире журналист пек те пӗлет. Телекураври журналист пек те пӗлет. Кунсӑр пуҫне тата ҫыравҫӑ пек те пӗлет. Вот, Сергей Лукьянович, эсир пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тухнӑ чухне мӗнле туйӑмсемччӗ сирӗнте, астӑватӑр-и ҫавна? Мӗнле эсир суйласа илтӗр хӑвӑра, ну, тӳрех каламастӑп литература ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫын пулма тесе, мӗншӗн тесен ку вӑл сирӗн журналистикӑран пуҫланнӑ пуль. Вот астӑватӑр-и хӑвӑр, эсир хӑвӑра кам пек куратӑр апла пулсассӑн, курнӑ ун чухне? Чи малтан... 1718-та пулать ӗнтӗ. 1718-та маларах та пулӗ, чи малтан ӗнтӗ эп хама хаҫат ҫынни пек курнӑ. Эпир ведь хаҫат-журнал, ытларах хаҫатсем вуласа ӳснӗ. Пӗчӗк чухне ун чух юратнӑ хаҫатсем пурччӗ, Пионер сассисем, Пионерская правда, вӗсене вуланӑ. Ну, ҫырма ӗнтӗ ҫавӑн пек туйӑнать мана. Чылай чухне чылайӑшӗ эпир иккӗ шкула кайичченех сӑвӑсем ҫырма пуҫлатпӑр. Вот ҫавӑн пек пулкаланччӗ. Пирӗн вӑхӑт кӗнеке вӑхӑчӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа эпир пӗчӗкрех шкула кайиччен вуласа ӳснӗ, ҫавӑнпа сӑвӑсем те, проза ытти те. Эп сӑвӑсем ҫыркаланӑ. Кайран хаҫат туслашнӑ хыҫҫӑн хаҫата ҫырма пуҫланӑ эпир шкул ачисем, юнкорсем пулса тӑнӑ хыҫҫӑн пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ҫыраттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Университета кӗнӗ чухне паллӑ пулнӑ, эпир журналистикӑна суйласа илнӗ, эпир хаҫат ҫынни. Телевидени пирки, радио пирки калаҫман, хаҫат ҫынни пулатпӑр тесе ӗнтӗ чӑнах та ятарласа 5 ҫул вӗреннӗ. Университет вӗреннӗ чухне вара чылайӑшӗ ӗнтӗ пирӗнтен явӑҫнӑ литература ӗҫне, пултарулӑхне вӗсен Станьялсем университетра эпир ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗнтӗ ун чухне эпир ӗнтӗ калавсем, кам эп ӗнтӗ калавсем ҫыркаланӑ. Ун пуҫне эпир Станьял ертсе пынипе Ҫил-ҫунат хаҫат кӑларнӑ. Чӑнах та ун чухне ӗнтӗ да, ҫапла вӑл ҫак хаҫат тавра чылай ӗнтӗ ҫынсем пӗрлешнӗ, пӗр-пӗринчен вӗреннӗ, ӗнтӗ ун чухне вӗресе тӑнӑ пурнӑҫ темелле ӗнтӗ студентсем пурнӑҫӗ ҫав чухне ӗнтӗ. Кайран каллех журналистика ҫулне суйласа илнӗ тӳрех пулса тухать ӗнтӗ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн журналистика. Ҫав вӑхӑтрах пӗр ӗнтӗ май пур чухне ӗнтӗ ҫыркаланӑ калавсем, калавсем. Астӑватӑр хӑҫан ҫав пӗрремӗш вот пичетленнӗ, ну, мӗнле калас, эсир уже хӑвӑра журналистикӑра ӗҫлетпӗр тесе шутланӑ, тата вот литературӑна та килӗштернӗ, сирӗн пӗрремӗш калав тухнӑ. Пӗрремӗш калав мӗн халь те питӗ астӑвап, ман 68-мӗш ҫулта эп ун чухне шкул ачи. Мӗнле пулчӗ? Пионер сасси ӗнтӗ тен выляса ҫырнӑ кӑна та пулчӗ, Пионер сасси хаҫатра тухрӗҫ ӳкерчӗксем. Эп улттӑмӗш класра. Ҫак ӳкерчӗксем тӑрӑх калав ҫырмалла. Ӗнтӗ килте пӗчченех ларатӑп. Илтӗм темле пӗр тетрадь. Илтӗм таса тетрадь. Пуҫларӑм ҫырма ӗнтӗ унта темиҫе ӳкерчӗк. Ҫыртӑм, ҫыртӑм. Тетрадь тулчӗ, тепӗр кун редакцие ярса патӑм. Ик эрнерен тухрӗ пӗтӗмлетни. Халь вулатӑп. Ҫан пек, ҫан пек. Пӗр-пӗрне шансан ятлӑ вӑл. Ӳкерчӗксем калавӗ те. Халь ӗнтӗ нумай ҫырнӑ, вулатӑп, вулатӑп, вулатӑп. Ҫавсем те лайӑх калавсем ҫырнӑ, ҫавсем ҫырнӑ. Ман хушамат ҫук. Ӗнтӗ кӑмӑл пӑсӑлчӗ камӑн. Вӗҫне ҫитеп те вулап тепӗр предложение. Вуласах тухам-ха. Вара ҫырнӑ. Конкурсра Сергей Павлов калав ҫӗнтерчӗ. Вот ман ҫав калав тухрӗ. Ку журналистика вӑл ман юнрах пулнӑ темелле, чӑнах та. Эпир ӗнтӗ как райхаҫата ҫырса тӑнӑ, эпир Пермь сасси хаҫата ҫырса тӑнӑ. Унтан Пермская правда хаҫата та ӗнтӗ ҫыраттӑмччӗ Мускавра, пат тухкалатчӗ ӗнтӗ. Вӑл вот вара вӗренме те ятарласа вӗт-ха эпир журналистика ушкӑнне кӗнӗ. Эпир ҫичӗ ача. Кайран ӗнтӗ чӑнах та вӗреннӗ хыҫҫӑн журналистикӑпа пурнӑҫ ҫыхӑнчӗ. Вара ӗнтӗ малалла вӗренмелле тата тунчӗ Мускав кайса. Каллех Молдокоммунист хаҫат редакторӗ. Вот телевиденипе радион ретне ман ӑнсӑртран ӗнтӗ ун чухне шӑпах перестройка тепӗр ӗнтӗ ҫав вӑхӑт, 84-мӗш ҫул. Вот ун чухне ӗнтӗ улшӑнсем пулса иртрӗҫ. Телевидени председателӗ улшӑнчӗ, телевиденире заместитель ҫук. Эпӗ ун чухне ӗнтӗ 29-та чӗнчӗҫ те парттӗпком парти вӑхӑчӗ. Вот теҫ, эпир сана телевидени ӗҫне сӗнесшӗн. Мӗнле шутлатӑн? Хӑратса ӳкермерӗ. Пачах кӗтмен япала. Телевидени пӗлмен те, мӗнле япала вӑл ҫӗнӗ япала-ҫке. Ну, шутлам те, пит хатӗрленмелле, урӑхла вӗренмелле тесен те. Вот мӗнле шутлатӑн? Шӑпах манпа ӗнтӗ юнашар председатель ларать. Паллах ӗнтӗ, вырӑсла калаҫу пырать. Килӗшмелле тет. Обком пай пуҫлӑхать. Хӑй калатӑр. Вот ну, вара вот 84 ҫултан телевидение улӑ ҫул заместитель, кайран тепӗр ҫул председатель пулса тепӗр пек ҫул. Вот телевидение тепӗр пурнӑҫ. Ҫӗнӗ журналистика, урӑхлара журналистика ӗнтӗ вӑл. Шӑпах ҫав ӗнтӗ перестройка вӑхӑчӗсем темелле ӗнтӗ, ирӗклӗх вӑхӑчӗсем ӗнтӗ, пурнӑҫ ҫине урӑхла пӑхасси, мӗн тӑвасси. Вот ҫав хамӑра ӗнтӗ ура ҫине тӑнӑ вӑхӑтсем кайран. Апла ӗнтӗ халь вӗренме кӗнӗ журналист пулап тесе журналист пулса ӗҫленӗ. Ҫамрӑк коммунист, молодой коммунист хаҫатра. Унтан телевиденире те каллех журналист ӗҫӗнче ӗҫленӗ. Вот мӗнле пулса иртет вӑл ҫынра ҫамрӑк журналист ӗҫӗпе ӗҫлесе пырать те кайран ҫын ҫырма пуҫлать романсем. Вот ҫав вӑл мӗнле пулса иртнӗ сирӗн? Ман ҫав пулса иртнӗ пулмалла ҫав пысӑк япаласем ҫырасси, калавсем ҫырасси унчченех пыратчӗ ӗнтӗ хаҫатра ӗҫленӗ чухнех. Вот хатӗр пулта тухкалатчӗҫ. Ҫак 80-мӗш 90-мӗш ҫулсенчен те калатпӑр, хаҫатра ӗҫлесси, хаҫат валли ҫырасси вӑл пӗр япала. Вот паянхи пурнӑҫа куратӑн, ҫыратӑн. Анчах та пурнӑҫа анлӑрах хакласси урӑхлах, урӑхларах ӗнтӗ шухӑшласа хак парасси. Тата унсӑр пуҫне хаҫатра ун чухне пушшехчӗ те кашни япала пирки ҫыраймастӑн. Кӗнеке ҫырнӑ чухне, роман ҫырнӑ чухне, повесть ҫыратни, эс ирӗклӗ. Хӑвпа хӑв хуҫа. Сан шухӑшу, сан философи тепӗр, ытти те пӗтӗмпех эс хуҫа. Сан никам та чармасть. Ҫыратӑн, ҫыратӑн. Кунта калӑпӑр, пурнӑҫра пулса иртнӗ ҫынсемех тӗл пулаҫҫӗ. Ҫавсемех тепӗр, да. Вӗсем урӑх ятлӑ. Урӑх ятлӑ тепӗр. Мӗнле кирлӗ ҫавӑн пек вӗсене тутаратӑн тата ытти те. Вӗсене урӑхларах мӗн анлӑрах пӑхатӑн. Пурнӑҫ ҫине те, ҫав ҫынсем ҫине те ӗнтӗ, мӗншӗн пек тӑваҫҫӗ, мӗншӗн капларах текелесен те. Ытти енчен тесе. Вот, паллах, ӗнтӗ ҫавӑн пек шухӑшлав ирӗклӗ тетпӗр. Ну, кӗнекере кӑлараҫҫӗ, кӑлармаҫҫӗ, кӗскетеҫҫӗ, кӗскетмеҫҫӗ. Вара малтанхи калавсенче астӑвап. Ман калавсем те ҫапларах пулса пынӑ пулмалла вара. Львов, Петр Львов астӑвап ун чухне ӗнтӗ. Николай Григорьевич Григорьевсемччӗ. Львов калар пулмалла. Эс тет ытла тӗрӗс калавсем ҫыран. Ҫулсенче-ха? Ну, вӑл ҫав 80-мӗш ҫулсенче пулмалла ӗнтӗ. Совет Союзӗ. Ман пек калать, аха деп, чӑнах та, литература ун пек тип-тӗрӗс урӑхларах литература шухӑшлаттармалла, чуна хускатмалла. Калаҫтарма, тен те килӗшӳллӗ пулмасан та пултарать. Урӑхларах кирлӗ тесен те. Писатель пурнӑҫ ҫине журналист пек мар, урӑхларах пӑхмалла. Вот ҫавӑнтан пуҫланса каймарӗ-ха вара. Шӑпах ҫавӑн те ман вот ун чухне ӗнтӗ ҫапла пулчӗ ман Георгий Краснов ун чухне редакторӗ, эпир ӗнтӗ молодой коммунист редакторӗ. Вӑл ун чухне 81-мӗш ҫулта. Ҫав хутрах, пирӗн хутрах ӗнтӗ улттӑмӗш хутрах, лере ӗнтӗ Тӑван Атӑл редакцийӗ, унта Желтухинсем, унта ҫак вот ун чухне Георгий Красновсем хутшӑнкалаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ, чӑнах та. Вӗсем питӗ мӗн ырӑ вӑхӑт минӗнчен паратӑн калав, а ун чухне та калав кӑларма тӑватӑлтан те пӗр ҫулталӑк ҫеҫ мар, ик ҫул тепӗр чух тӑма тӑратчӗ, питӗ нумай ҫыракансем. Но вулан чухне вӗсем пӗрле калаҫнӑ май ӑс паратчӗҫ, вӗрентетчӗҫ. Ҫав Львовсемпе Григорьевсем каланех диалог тума вӗрентнӗ астӑвап. Диалог ӗнтӗ чӑнах та пӗр ҫыратпӑр, вӑрӑмрах калаҫнисем, вара мана калаҫкусем ӗнтӗ. Тӑхта, эс мӗнле калаҫан? Виҫ сӑмахпа калаҫатни е вун виҫ сӑмахпа калаҫатни? Аха деп. Вот пурнӑҫра мӗнле калаҫатӑн, кӗнекере те, калавра та, повеҫре те ҫавӑн пек диалог пулмалла. Монолог пулмалла мар, тӑсаймалла мар. Вот ҫав япаласем пуҫса юлчӗ ӗнтӗ ыттисем. Ну, апла пулсассӑн вот роман ҫырма тытӑнакан ҫын вӑл, паллах ӗнтӗ, ҫав хӑй мӗн курнинчен, ну, кунта калӑпӑр сирӗн романсенче, вот халь вӗсем пирӗн умра ултӑ роман. Кусем пурте пӗтӗмпех ҫаксем-и? Кунта ултӑ роман темелле ӗнтӗ вӗсем. Вот ҫав ултӑ романне ҫырма пуҫланӑ вӑхӑтсенчен те эсир 90-мӗш ҫулсенчен. Ҫырма пуҫланӑ. Кусене 70-мӗш ҫулсенчех пуҫланчӗ. Малтан сӗлкӗш вӑл, малтан повесть пек. Вӑл малтан ҫырӑннӑ сирӗн пичетленмен пулнӑ ҫапла? Малтан тӑман Кайран ӗнтӗ эп ӑна вара ҫав 87-мӗш ҫулта тухрӗ. Ҫук, тӑванта маларах та тухрӗ вӑл. Ун пилӗк пайӗ тухрӗ пулмалла. Вот вара эсир унта 80-90-мӗш ҫулсене куҫ умӗнче курса тӑни курӑнать. Ҫапла ҫак романсене пӗтӗмпех ӳкнӗ вӗсем. 80-мӗш, 90-мӗш ҫулсем. Унта 25 30 ҫул ҫак тапхӑрӗн пирӗн. Ҫӗн йӗркелӳ тапхӑрӗ унта, колхозсем арканни унта пирӗн, урӑхла каласан, Совет Союзӗн тапхӑрӗ мӗнле пӗтсе пынине куратпӑр эпир ҫак романсенчен. Ман ытларах вот Сӗлкӗш, Тантаппи, Авӑр романӗ пирки калаҫас килет. Вӗсенче романӗсене уйрӑм та вулама пулать, анчах ҫав вӑхӑтрах вӗсене темскер ҫыхӑнтарса та тӑрать. Вот мӗнлерех ҫуралчӗҫ вӗсем? Эп тӗрӗссипе каласан малтан шутламан. Пӗринчен Сӗлкӗш роман пулать тесе те. Сӗлкӗш повесть пек тухрӗ терӗм, пилӗк пайпа. Он ман пӗрремӗш кӗнекине, иккӗмӗш кӗнеке кӗчӗ вӑл. Кайран вара эп тепӗр хут Молодой хаҫатра эпир хутчен таврӑнсан ӗнтӗ мӗншӗн ҫуралчӗ вӑл? Ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра 70-мӗш ҫулсем, 80-мӗш ҫулсем чӑнах та эпир шутлаттӑмччӗ. Ялсем тӑрӑх нумай ҫӳренӗ. Чӑваш ялӗ, чӑваш шӑпи мӗнлерех пулса шухӑшланӑ. Вот, ҫынсем ӗҫни, ытти, вот, кӑмӑл-сипет тени пӗр пӑсӑлни, мӗнле тесе, вот ҫав шухӑшлав. Уйрӑм ҫынсем, калӑпӑр, пӗрле вӗреннисем те, пӗрле ӳснисем ҫавна май пулса пычӗ. Кайран вара пичетленнӗ май ыйтакансем малалла пулать-и теҫ. Шутламанччӗ, чӑнах та, мала ҫырӑнса карӗ. Сӗлкӗш ҫырӑнса пӗтнӗ хыҫҫӑн те шутламан урӑх малалла пулать тесе. Ку ҫырӑнса пӗтнӗ хыҫҫӑн хам та аталанса пулнӑ, шухӑшсем те аталанса пынӑ ӗнтӗ, пурнӑҫ хӑй хистенӗ. Ведь-ха эпир тӗрӗссипе каласан, ҫак романсем политика Федоров ӗнтӗ тӗпчевҫӗ калать, вӗсем политика романсем тет ӗнтӗ, политикӑсем пырать, паллах ӗнтӗ, ҫынсем пирки, ҫын шӑпи пирки. Вара вот пӗтернӗ хыҫҫӑн, Сергей романа пӗтернӗ хыҫҫӑн тек ӗнтӗ калавсем ҫине куҫап тет ӗнтӗ. Малалли тепӗр ҫуралчӗ. Ҫав персонажсем, геройсем хӑйсем туртса кӗрсе кайрӗҫ. Тантаппи. Ҫыртӑм та тек ҫырмасть ӗнтӗ. Ну, роман ҫырасси ҫӑмӑл мар, ӗнтӗ мӗншӗн тӗп ӗҫ пур. Е ирхине ир тӑрса икке виҫҫӗре, тӑваттӑра темелле, е каҫхине 11-сенче ӗнтӗ ҫырмалла тесе. Ытларах ман ирхине пулса пыратчӗ ӗнтӗ. 11-те. Пулнӑ хыҫҫӑн Тантаппи ҫырнӑ та пӗтернӗ хыҫҫӑн тепӗр виҫ уйӑх ӗҫсӗр пурӑннӑ пек туяп хама. Пуҫра шухӑшсем явӑнаҫҫӗ, явӑнаҫҫӗ. Вот хӑйсем тем туртса пырса ӗнтӗ малтан ӗнтӗ ял шӑпи пирки, ялти хӗрарӑмсем шӑпи, ял хӗрарӑм сӑнарӗ мана илӗртрӗ ӗнтӗ. Эп мӗншӗн ҫак сӗлкӗшре Лизука ӗнтӗ вот Нарспи пур пирӗн, Салампи пур. Эп туса пӑхас-ха терӗм ӗнтӗ. Ҫырнӑ май паянхи хӗр идеалне пулать-ши пулаймасть-ши тесе ӗнтӗ. Ну, хам курнӑ пек ӗнтӗ, ҫын пек ҫырса кӑтартрӑм, пан вӑхӑтра тесен те, паллах, урӑх пурнӑҫ, урӑх самана. Лизука вӑхӑт-вӑхӑт шеллес те килет, чӑнах та. Ҫавӑн чухлӗ тем те пӗр курма тивет ун. Юлашкинчен ӑна вулаканӑн ман кӑна мар пуль тесен те чӗрӗ те хӑварас килет. Ну, паллах ӗнтӗ, вот мӗн хистерӗ ҫавӑн пек вӑл Америкӑна кайсан, кайран юлашкинчен унта трагедилле мӗне лару-тӑрӑва лекет те ҫурт ишӗлчӗкӗсем айне пулса вилет. Тӗрӗссипе каласан, ҫак пӗтӗмӗшле роман вӑл 2004 ҫулта тухрӗ. Пӗтӗмӗшле. Пӗтӗмӗшле тухса пӗтрӗ. Вара паян кун вӑрҫаҫҫӗ вулакансем, тӗл пулсан ма ҫан пек Лесука вӗлер. Шӑпне татрӑн тесен те. Халь пулсан тине кунпа татмастӑмччӗ. Мӗншӗн тесен улттӑмӗш кӗнеке ҫырнӑ чухне ҫав ыйту сиксе тухрӗ. Ведь-ха малла романсем кайнӑ май, эп те вот ҫав ун шӑпне татни вӑл йывӑрсем каласа тӑрать автор умне. Но эп калап ҫаксене ӗнтӗ вулакансене. Енчен те вӑл вилмен пулсан теп ӗнтӗ, эсӗр теп ӗнтӗ. Мана тахҫанах манса кайнӑ вӑл кӗнекене. Ахаль панкун вӑрҫса пурӑнатӑр теп. Панкун ҫапла теп. Ну, уншӑн пулса пӗтрӗ. Пӗринчен теп, унта чӑваш ялне мар, чӑваш ялӗ, чӑваш тӗнчи, Чӑваш Республики, Раҫҫей тепӗр. Ведь ман чӑваша чӑваш вырӑнне курас килсен те, калӑпӑр, вырӑнӗ Раҫ ҫӗршывра, тӗнчере мӗнле вырӑн йышӑнать, мӗнле вӑл курса ҫӳрет, мӗн тӑвать тесе. Унсӑр пуҫне тата шӑпах тӑхӑрмӗш ҫулсем ведь-ха хӑрушӑ. Ҫулсемччӗ, йывӑр ҫулсемччӗ. Ведь Сӗлкӗш ӑна реквием тесе те каланӑ, вӑл Раҫҫей пирки, вӑл Раҫҫей сӑнарӗ ведь-ха тесе. Унта эп трагедиллӗ мӗн пӗтрӗ. Тӗрӗссипе пӗтӗм романсенче унта ман трагизм пур. Вара ман ун чухне Борис Васильев. сӑмахсем асра килеҫҫӗ. Трагеди вӑл тет. Ун тоже предмет трагедилле ман кӗнекесенче те чылай вӗҫлеҫҫӗ. Ҫынна ытларах шухӑшлаттарать, ҫынна чунне ытларах хускатать тесе. Ҫав та пулчӗ мала. Унтан тата мӗнлерех пулса пычӗ. Вот ман геройсем 80-мӗш, 90-мӗш ҫул ҫынсем халӗ тата девушкӑсем 2-мӗш ҫулсенче пурӑнаҫҫӗ. Шӑпах ҫӗршыв арканнӑ, Совет Союзӗ арканнӑ ҫӗршыв. Раҫҫей пӑтраннӑ. И ҫак ҫынсем пурӑнаҫҫӗ вӗт вӗсем ҫӗнӗ пурнӑҫа куҫаҫҫӗ. Раҫҫее ӗнтӗ урӑх шая ҫӗклесси, пурнӑҫа йӗркелесси пулаять-ҫке тесе авторӑн ҫапларах та шухӑш пулчӗ мала. Пирӗн пуласлӑх, унта кашни кӗнекере ачасем юлаҫҫӗ, символсем. Тен, пирӗн ҫӗршыва ҫак ачасем ҫӗклесе ҫӗнӗрен. Пӗрремӗш ӑрӑвӗ Совет Союз шайне, да, пирӗн пулса пӗтереймерӗ тесен те, пӗру, тепри, вот вӗсенче малашлӑх курмалла тесен те, чӑнах та, сӗлӗхсе те чиркӳ ӗнтӗ шыва кӗртеҫҫӗ, тӑваҫҫӗ. Ну, эп хам сирӗн пултарулӑхпа паллашма тӗрӗссипе сӗлкӗш романран тытӑннӑ. Вӑл ман ҫыхӑннӑччӗ эпӗ практикӑра пулнӑ вӑхӑтпа мана шӑпах ун чухне редакцинче Тӑван Атӑлта практикӑра пулнӑ та ҫакна пӑхса тух-ха тесе редакциле-ха тесе хайхи панӑччӗ мана текст. Эпӗ унпа питӗ ҫам пек кӗрсе карӑм. Ну, шел, вӑл пӗр номертине кӑна вуланӑччӗ. Вара кайран шутласа ҫӳреп Сергей Павловӑн ҫав мӗнне сӗлкӗшне ӑҫта тупса вулама пулать-ши? Вӑл урӑх ятлӑччӗ те пулмалла ун чухне. Урӑхла Хуҫӑк туратмаччӗ. Илтемскер темсе темлеччӗ урӑхла чата тӑваналла урӑхла тухнӑ ҫапла ҫапла асӑлтӑм. Повесть повесть пек тухнӑ пулмалла. Вара кайран вӑл кӗнекен тухрӗ те эп савӑнтӑм. Кӗнекене малтан вуланӑ чухне пӗлместӗп-ха, ӑҫта курнӑ, кӑсен ӑҫта вуланӑ деп ҫав тахҫан студент чухне вулани ман асра ларса юлнӑ иккен. Чӑнах та питӗ мӗн тыткӑна илнӗччӗ ҫав Лизук сӑнарӗ. Вот унта вот тепӗр ҫавӑн пек ыйту кашни романрах тенӗ пек сирӗн вот Сӗлкӗшре вӑл Амосов сӑнарӗ, ырӑ сӑнар. Мӗнре Тан таппинче Анатолий Платов сӑнарӗ, ырӑ сӑнар. Унтан Авӑрта та пур, Уртем Кураев сӑнарӗ. Вӗсем мана таҫтан авторне хӑйне аса илтеретчӗҫ. Вӗсене вуланӑ чухне ӗнтӗ сире пӗлекен пулнӑ, эсир ну, пурнӑҫра мӗнлереххине пӗлнӗрен пули мана автора та питӗ ҫывӑх туйӑнатчӗҫ. Вот ӑҫта эсир унта? Вӑрттӑнлӑхне уҫмастӑр-и? Ӑҫта та пулсан вот, пур-и ҫавӑн пек? Хам тесе калас килмест, но ман пек мӗнле шутлап. Кирек мӗнле каласан та, ман шутпа, кирек мӗнле писатель те вӑл кӗнекесене хӑй пирки ҫырать. Мӗншӗн тесен ун хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлӗ, хӑй пурнӑҫа курни, хӑйӗн философийӗ, хӑй хаклани. Вот. Чылай чухне тен тӳрем ӗнтӗ, тен ыттисем урлӑ ӗнтӗ. Ачалӑха аса илсе, чӑнах та, вот ирсерех вӑл ачалӑх та аса килет, атте-анне те аса килет, тепӗр туссем, тӑвансем, юлташсем, пӗрле пурӑннӑ ҫынсем. Вот, паллах, ӗнтӗ писатель вӑл шухӑшласа кӑлармасӑр пулмасть. Вот, шухӑшласа кӑларать, хушать. Анчах прототипсем пурӑнҫа пурах вӗсем. Чылайӑшӗн ҫапла ҫуралаҫҫӗ вӗт-ха. Калӑпӑр, эпир аслӑ писательсен Шолоховсене илсен те, ыттисене те ӗнтӗ пулнӑ вӗт-ха. Анчах та писатель вӑл пӗринчен пурнӑҫ вӑл ансатрах пек. Кӗнекере пурнӑҫ кӑткӑсрах, чылай пурнӑҫ ҫинче кӑткӑсрах курӑнать. Мӗншӗн пӗринчен, калӑпӑр, 10 ҫула, 20 ҫула пирӗн пӗр кӗнекене 23 страница, 203 страница кӗртмелле. Унта хӗрӳсене кӑтартатпӑр эпир, ҫивӗчлететпӗр. Ну, хам тесен, тӳрремӗнех ҫук паллах ӗнтӗ. Ну, хам пурнӑҫ, хам хутшӑнусем. Эпир, чӑнах та эпир вот ҫак пӑтӑрмахсене ӗнтӗ митингсем тӑрӑх чупнӑ ҫынсем эпир ӗнтӗ, ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ ӳснӗ ҫынсем ӗнтӗ ҫырнӑ, хутшӑннӑ. Эпӗ ӗнтӗ политикӑна пит хастар темес, политиксемпе юнашар пулнӑ, курнӑ вӗт-ха. Вот тӑхӑрмӗш ҫулсенче мӗнлерех пулнӑ. Вот паянхи юлашки романсенчен те вӗсене паянхи куҫпа мӗнле хакланисен те. Вот юлашки мӗнле сулӑнчӑкра Манфия Платов ӑна тӗрмене кайса лартать. Мӗншӗн? Пӗр енчен те эс пурнӑҫа хастар хутшӑнан мӗн тӑван, тепринче ман героя айккинчен кайса пӑхтарас килчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл герой тӗрмене кайса ларать ӗнтӗ, пӗринчен япӑхне туса илтӗр тесе, тепринчен аяккинчен пурнӑҫа пӑхса, сан шухӑшлама вӑхӑт пур-ха те, тӗрӗс пурӑннӑ эпир, тӗрӗс хытланнӑ, мӗншӗн тесен унта ҫавӑн пек калать вӑл. Ҫакна тӗрӗссипе халь панхи, ну ӗнтӗ вӑл 2000 ҫулсем иртнӗ хыҫҫӑн панхи йывӑрлӑхсемшӗн, панхи халӑх нушишӗн тет, ҫакна ман ҫеҫ пӗччен лармалла мар тӗрмере тет. Вот манпа пӗрле ҫав 80-мӗш ҫулсенче пӗрле кӑшкӑрса ҫӳренисем, ҫӗршыв аркатнисем, пирӗн пурте ҫакӑнта лармалла. Эпир тивӗҫлӗмшӗн паян мӗн пулса иртнишӗн эпир пурте яваплӑ. Тата тепӗр ҫавӑн пек ыйту. Вот ултӑ роман, питӗ нумай герой унта сирӗн. Ҫав вӑхӑтрах пӗр романра калӑпӑр ун ҫинчен кӑштах кӑна асӑнса хӑварнӑ, тепӗр романра вӑл уҫӑлса каять унта. Калӑпӑр Лазарев сӑнарӗ пур унта, фотограф Лазарев сӑнарӗ пур. Вот мӗнле вӗсене те ҫавӑн пек пурнӑҫра? Пурӑннӑ ҫынсене пӑхсах ӳкернӗ. Вот ҫак кам пулсан та, кирек кам пулсан та, Лазарӗ ытларах хӑй пек пулмалла. Чӑнах та ун пек ҫын пулнӑ. Чӑнах та вӑл и ҫынни вӑл интереслӗ ҫынччӗ. Вот. Питӗ хутшӑнма юратнӑ вӑл. Хаҫатсенче те ӗҫленӗ, тахилӗнче ӗҫленӗ, пурне те курнӑ. Пурне те та ҫавна пуҫланать те ӗнтӗ, чӑнах та ҫав пек вӗсене пӗрлештерсе пырать темелле ӗнтӗ. Вӑл канӑҫсӑр ҫынччӗ ҫав тери ӗнтӗ. Вӗри, хӗрӳ, интереслӗ. Вот. Тӑтӑшах аса илкелеп, вӑл прототип пулнӑ чӑнах та. Романсенче час-часах эсир тӗлӗк меслечӗпе усӑ куратӑр. Вот тӗлӗк курать те калӑпӑр герой, ҫав тӗлӗкре пулни кайран унта чӑна килсе тухать. Ну вот илемлӗх мелӗ пирки ӗнтӗ ку. Вот. Ну тата ытти меслетсем те пур, калӑпӑр унта ваттисен сӑмахӗсем урлӑ кӗрсе кайни пур. Вот ӑҫтан ҫак вот тӗлӗксене хӑвӑр ӗненетӗр-и? Тӗлӗксене вот ӗненнинче здесь мӗнле калас пулать, ҫав Фрейд, ведь Фрейд пур, Фрейдова интересный тапхӑрсем пулнӑ. Тепӗр чухне пурнӑҫри япаласене эпир хамӑр ӑнлан пек ӑнлантараймастпӑр. Тӗлӗк урлӑ. Тӗлӗк урлӑ ведь пурнӑҫа урӑхларах та курма, туйма пулать, систерме те пулать. Тен, пурнӑҫра ӑнланнине тӳрре кӑларма пулать. Ҫапла ведь. И тата ҫак илемлӗх мелӗсем тенӗрен те вулана систерни те кирлӗ пулӗ. Вот паянхи вӑхӑтра хулӑн кӗнекесем тен кам вулать, кам вуламасть. Писатель ҫырнӑ кӗнеке вулаттарас килет. Ҫавӑнпа эп калӑпӑр кӗнеке тытӑмне те ӗнтӗ, композицине те, структурине ҫемье турӑм темелле малах систерсе вулакана ярса илсе тӑрас килет ӗнтӗ. Унсӑр чухне, ун чухне тата ҫак тӗлӗксем урлӑ эп хам шухӑша та ӗнтӗ. Асӑрхаттарни пулать тепӗр чухне, теп пӗлтерни, систерни ӗнтӗ, е герой тӳрлетни те ӗнтӗ ҫав самантсем. Вӑл ахальтен тунӑ япала мар ман, чӑнах та. Вот тата тепӗр япала асӑрхарӑм. Романсенче час-часах тӗл пулать, шӑпаран иртме ҫук тени. Шӑпа. Вот эсир мӗнле ӑнланатӑр? Ҫав вӑхӑтрах геройсем сирӗн. Апла та туса пӑхаҫ, капла та тума ирӗк пур вӗсен. Ну, юлашкинчен калӑпӑр, тепӗр тӗрлӗ тӑваҫ те. Вӗсен ҫаврӑнса тухать, юлашкинчен шӑпаран иртме ҫук тет. Вара кунта шӑпана вӑт мӗнле? Тӗрӗс пуль. Шӑпа пурах пулӗ. Мӗншӗн тесен, шӑпа маншӑн вӑл кӗскен ӑнсӑртран кӗмсӗрт. Акӑ вӑл маншӑн шӑпа. Мӗншӗн? Вот калӑпӑр. Ҫынран хӑйӗнчен килменни. Ҫынран хӑйӗнчен килмен япала. Ҫав вӑхӑтрах ҫын шӑпине хатӗрленмелле, мӗн пулассине. Калӑпӑр, ҫурал ним тумасӑр пурӑнма пулать. Ан вӗрен, ан ӗҫле, мӗн пулать темен килет. Вот ухмах Иван пек кӑмака ҫинче вырт, ку пӗр япала. Тепринчен хӑвӑн шӑпуна, хӑвӑн пуласлӑхна хатӗрленмелле, туймалла, пӗлмелле. Калӑпӑр, вот тухрӑм урама тейӗпӗр. Кирпӗч ӳкрӗ. Е пуҫне ӳкет, е ума лекет. Тухрӑмсан е ҫӳллӗ пӑхса лекнес, асӑрханатни, асӑрханамасни. Вот. А, а шӑпа, шӑпа тӑрӑхсан пуҫу ҫине ӳкмелле пулсан ним те тӑваймастӑн. Ним те тӑваймастӑн. Ӳкмелле пулсан ӳкет. Ҫавӑн ӳкет, ӳкет. Ӑнсӑртран кимсӗр теп ҫавӑнпа, чӑнах та ҫавӑнпа кирек мӗнле пулсан та шӑпана улӑштарма, шӑпана алла илме тӑрӑшмалла. Шӑпа пӗтӗмпех пирӗнтен килмест. Пурнӑҫра чылай япала вӑл кӗтменлӗх. Этем шӑпи ҫырса хунӑ, ҫырса хуман ӗнтӗ вӑл. Ну, пурах вӑл. Пулсан этемӗн пурнӑҫӗ хӑйӗнчен кӑна килмест тет пулсан. Вӑй йӗркелесе пырать вӗт-ха ӑна. Ҫарӑм чухне урӑхла шутлатпӑр. Халь ӗнтӗ вот ҫулсем иртнӗ май, лӑпкӑрах пурӑнма пуҫланӑ май, чӑнах та ҫав пӗтӗмпех хамран килет тепӗр. Ҫук, пӗтӗмпех санран килмест. Ыттисенчен те. Эс хӑвна мӗнле тытни, ҫынпа мӗнле хутшӑнни. Ҫапла. Вот. Мӗнле кӗнеке вуланинчен те килет, мӗнле кӗнеке вуласа ӳснинчен килет. Тен, ӳссе ҫитӗнмех витӗм кӳмест. Ача чухне вӗт эпир ырра вӗренетпӗр, лайӑххине вӗренетпӗр, ҫавна тума хатӗрленетпӗр. Паянхи чӑваш писателӗ мӗнпе пурӑнать вӑл? Чӑваш писателӗ хам пирки... Хресчен сасси кил хаҫат редакторӗ. Ҫавӑн пекех тата ҫыратӑр пуль хӑвӑр ҫинчен хальхи вӑхӑтра вот мӗн тӑватӑр? Что тупсан тухса ҫӳретӗр-и? Каласа парсамӑр. Кирек мӗнле писатель те пурнӑҫран пурӑнмасть пулмалла ӗнтӗ. Пенсие тухсан та, пенсие тухрӑн темелле ӗнтӗ. Пурнӑҫран уйрӑлмастӑн, хӑвӑнтан тараймастӑн. Енчен эс шухӑшлама хӑнӑхнӑ пулсан, ҫырма хӑнӑхнӑ пулсан, аллу кӗҫӗтсех тӑрать, чун ыратса тӑрать темелле. Ну, ман тӗп ӗҫ пан чӑнах та. Хресчен сасси кил хаҫат. Эп унпа ӗҫлетӗп. Ӗнтӗ вот журналист тенӗрен. Журналист пулнӑ, писатель пулса ӗҫлерӗм те, халех журналиста тавӑртӑм. Ну, юратнӑ ӗҫ вӑл ман чӑнах та. Ҫыратӑп. Ҫав вӑхӑтрах халь ытларах ман арӑм шкулта вӗреннӗ, вӗрентнӗ, шкулта ӗҫленӗ. Вӑл мана ҫын пек каларӗ. Халь терӗ, ытларах ачасем валли ҫырма тӑрӑшмалла терӗ. Ырӑ япаласем. Вот ҫак. Романсем пирки те, ыттисем пирки те пире чылай чухне ведь тӗпчевсем вӑрҫаҫҫӗ. Эсир хура чӑнлӑх хыҫҫӑн кайтӑр. Хура чӑнлӑх чӑнах та пурнӑҫ йывӑр чухне ӑна ӑнланма йӑлтӑрать. Вара ӗнтӗ ачасем пирки урӑхларах ҫырмалла, ырӑ, таса тата пурнӑҫ та вӗсем пурнӑҫа урӑхларах хатӗрлемелле. Вот. Вӗсемшӗн пурнӑҫ юмах пек пулмасан та вӑл тӗлӗнтермӗш пулмалла тесен те. Вот юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ ҫав ачасем валли ӗнтӗ Шупашкар кулача кӗнеке тухнӑ хыҫҫӑн халь ӗнтӗ тепӗр повесть ҫырса пӗтернӗ темелле пуль, малалла ҫыратӑп ӗнтӗ. Каллех вӑл ачалӑха таврӑнни ӗнтӗ. Ун вӑл ман ӗнтӗ ашшӗпе ывӑлӗн юратӑвӗ пирки. Эпир амӑшӗпе ачин юратӑвӗ пирки нумай ҫыратпӑр. Вот. Ну, ӗнтӗ каллех хамӑн ачалӑха аса илсен ҫырни ӗнтӗ аттене аса илсе а чӑнах та ашшӗ ывӑлӗсемпе ашшӗсем вӗсем вӗт-ха вӗсен юратӑвӗ хӑйне евӗрлӗ. Вот ывӑлсем, ашшӗсем ывӑлсем мӗнле ҫитӗнтереҫҫӗ, мӗнле хӑнӑхтараҫҫӗ, хутшӑнусем. Вӑл питӗ маншӑн паянхи уҫпа хӑвап та ашшӗпе ывӑлӗн юратӑвӗ. Юратӑвӗ пирки арҫын писатель. Арҫын писатель. Вот пӗлместӗп. Вот маншӑн эп юрату пирки ҫырма ҫӑмӑл та мар пуль. Вот калӑпӑр, хӗрарӑмсем пирки ҫырнӑ чухне ӗнтӗ. Хӗрарӑм чунне ӑнланма мана ун куҫӗпе пӑхса ҫырма питӗ йывӑрччӗ. Ҫакӑнта кӗнекесенче хӗрарӑм ҫырусем пур. Эп хам ҫыраймастӑмччӗ, вара ыйтаттӑмччӗ журналистсене, хӗрарӑмсене, вот мӗнлерех ҫырнӑ пултӑрччӗ, ҫавӑн пек каласа пулӑшатчӗҫ. Е калӑпӑр вот Лизук тантӑшех пурӑнта пӗр ӗнтӗ сӑвӑсем ҫырать. Пирӗн патра редакцинче ӗҫлетчӗ пӗр Ну, хӗрарӑм ячӗпе сӑвӑ ҫырасси хӗрарӑм чунӗпе питӗ йывӑр вӑл. Чӑнах та хӗрарӑм вӑл маншӑн, калӑпӑр, алхинче йӑтса ҫӳремелли ҫын евӗр. Халь ӗнтӗ ача-пӑчасем пирки ӗнтӗ ытларах ҫан патнелле туртӑнса пыратӑп. Тата вӗт-ха ман аса илмеллисем ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче эпир пирӗн ял вӗт-ха Ҫеҫпӗл ялӗпе юнашар. Вот. Тӑтӑшах эп Ҫеҫпӗл ялӗнче пулнӑ. Ун атте ман калӑпӑр Ҫеҫпӗл шӑллӗпе Гурий Кузьмичпа пит туслӑ пулнӑ. Ҫав самантсем чылайӑш аса килеҫҫӗ ӗнтӗ. Вот хӑш-пӗр самантсем, мӗнсем. Эм чухне пӗчӗк ача пулнӑ вӗт-ха, пиллӗкре ултрай. Халь пулсан теп, халь куҫпа ӗнтӗ. Ҫав сӑнсем, ҫав вӑхӑтсем аса килеҫҫӗ. Ҫӗнӗрен вот шӑпах ачалӑх, ачалӑх. Сӗркӗшнӗрен мӗншӗн вӑл? Ведь-ха пирӗн ҫырма хӗрринче, эпир ҫырма хӗрринче пурӑнатпӑр. Унта ӗнтӗ пирӗн ҫуркунне пӑркан чухне пахчана шыв кӗрсе катчӗ, вара пӑрсем кайса юлатчӗҫ. Эпир вара ҫав пӑрсем тӑрӑх чупаттӑмӑрччӗ. Хӗвел ҫинӗ май сӗлкӗшӗн те хӗвел ҫиет, мӗн тӑвать, мӗн вӑл сӗлкӗш тесе юр ҫемҫелсе. Капӑш юр юлмасть, мӗн тӑваҫ. Вот сӗлкӗш тесен ҫавӑн пек сӑнар кӗрсе юлчӗ. Юрать сире, эпӗ, Сергей Лукьянович, литературӑра мӗн шухӑшласа хунисене йӑлтах тата малалла та ӗҫлеме, ҫавсемпе ӗҫлеме сунатӑп. Пирӗн патӑмӑра паян кунта хӑнана килнӗшӗн тавтапуҫ. Хӑваратӑм. Куракансем, сире вара аса илтеретӗп. Пирӗн патӑмӑрта паян студире чӑваш халӑх писателӗ Сергей Лукьянович Павлов пулчӗ. Сирӗнпе эпӗ сывпуллашатӑп, тепре куриччен чипер ывӑр.